Hai guys, faji tini sing koktang ketal thaisa khananya le yana. Tini ni koktang ketal ni bumkan neta eba leader. Neta eba leader no tiyai. Leader eba neta no tiyang koktang thaisa tagui senamunya mani tongo norong ni bagi faji khananya le na kai. Tini ni koktang ketal bumkan neta eba leader. Neta bang mabo, leader bang mabo. Sini kulok ye khorok busukbo. Neta le kebang, leader le kebang. Hilai hilayo jotona ang samung sari woi mana khai gerei jonono simi hairani khayei bono da hilai o hani neta kok samani se bo ulta pulta neta ungnani upojukto da neta tutui se naila bogunda neta ungna khai porabo nango joto kognono manabo nango pora gerei khai neta ungmaya neta ungtongda kunu saimaya neta no hinkai khom si ungdi leader no hinkai rakho khom ungdi bono sei hino khoraksa leader bunyori manai sujuk subidar tabo bosini leadership obab khibi manlaya rang sama sobab abo hai hingkai bahai englainyai urta sitaibo pati bailainyai sak ni phaida simita nagi jotoni nono kisawan subdi Mahatma Gandhi no noda nukbaikha bubagra no noda nukbaikha abo si neta abo si leader bosi khoroksa hani sarkar neta no hinkai bo hasi ungdi leader no hinkai bono surungdi themrang baila leader ungmaya jati dofa ha phiyogui maya neta bo kaham pati bo kaham abo hai hinkai nungbo manai dam Bharat borsho khai Mahatma Gandhi Tripura hawo khai bubagraji bonono hino bini mung neta khatiri joma upojuktota neta sabona hinlai saidaman tongnani nangnai sago nunggian borok si neta borok si leader borok no paya kono sarkar nukhung kotorni bufa busa kebangni bufa buma nukhung kotorni bufa busa kebangni buma Mahatma Gandhi bubagraji borok si kaisa hani ojama kotor tang ungdi kotor si ungdi hani lukubai mani jak tongdi bini bumungo hini mung leader ahai ke nyengbo ung manai sodda neta le hino leader le hino mana musungo magna mangno theiglak ahai theiglak khahai sabai glak hai ungjak baimani neta rok hai hingsa khibidi tajoli sidi kakha kutuino monogui tongdi bonono hino bini mung neta tutui nung takan di juta hambai tini ni neta balidan koktorong pakai hambai bye bye